Ding! Ding, ding, ding. Hello. Gur hapleis. Okay, Captain was Bill. 1 second. Smiles more. Jazz hands. Okay, hard was Bill. Oh, sorry. Okay, come on. So the much bra, yeah? Thomas Bill. So very much Oh, and Vanny much are ding la tracta sha leis and rud the hurtus or we'll just dig right in. Yeah. Okay. Cool. So, Fáilte handling it Haig and Tsraith Jarna or an episode Agran Jarna da and podcast na Gaelgals. Gur míle mai give as activate geisha leis an fád I don't know came fád go mu ra an euro or Agran to be rubshaw. Gur míle mai give as activate geisha leis is each on the Gaelgals is Michi Hugh McGillicada as block TG Cahar agus tama intercessed leve more Kairla and Shaw and G-Sprock fear Gian fear tawata to Trisney all war ag chart and Shaw tasking ra ag and len break na cash girl na Gaelgals from versus Swiss ag an amtion actually don't get better go Shaw and Rud a version Swiss mar te and Rune Shaw fear Hansbuja. Agus is sé an Rune no is he Sharpay and fearr na Scanan high school musical. Vish tasgum tasum go couple thing Gary bop to the top of Yanu, couple thing yellow or white law breaking free a Yanu Yella sogan Kane kin I can swear. So like cudging the Gaelgals be is sogan Kane fearr dan Scanan. Costa G-Sprock or B te Maltari oging agus Ronnie much Maltari den sky san ollie sa Scananiacht sa Gaelic sa gra Badger I don't know agus Ronnie muj treating doc ratchet is seal na Gaelic is a sin Leonie Warku Barry Sagru agus Dara o Kiev nish Sharpay agus Gabriella Tashiat and Sascana number 5 Tashiat skillny defrolaku tagging the R on the Jaru Kehi and fearr agus so Karimuche hik na Maltri Honeytain her nachne agus Cadwell should exulish as Farnia. So Barry must like Gary Dull or Deuce must fade. Yeah, hello Gachterna, it's Misha Barry Shukru, also known as High School Musical Stan. Agus Tommy Sul Gamor le Disporach den Cade Scott not Ord Kaidon Toiscum will Redagan Dorvan and Pod Creda with New Redagan Martian. So Tommy Sul le like Disporach and Ord Kaidon. New assertion Disporach Glan. So led a whole command lava Div Hainig, Neil found and repeat the Cadaward Goractus Nasauna Gobi the Senadiog, Neurohosig Darrow Queeve Multorella Tred Lumsa. So lever dull command lava Div Hainig. Arinos to Kahir and Scogan, Hugh Muckilla Cara, Dermot O'Leary at later Orintap, Darrow Queeve, Simon Cowell, Leonie Veraku, Nicole Scherzinger, Barry Shukru, Sharon Osborne. But yeah, Tom really to know that in sport enough against the bottom just a toss new raw, Colgorgus live shell Gaelgals, Shrahe and Creekna is Laker Shiv August Tom Exug more that in sport enough. Gur a míle mai Barry as an Croatian agus Mohim sa fame or Dermot O'Leary Lakenny Gaelic Mahan agus Dermot Leah must mind to hain her anatna in Yeah, hi, it's Miss Leonie Worku. Tá meid teach thug of bio ó bhíal first in you. Tá an rún seo an tábhachtach dú in Mahéal, so tá siad agam go neantar play crin agus charachtair tá sé an tábhachtach agus an dairira. Is character intach difriúla iad Sharpay agus Gabriella, so tá sim agam conna sa current sibh iad ag gomráid na cile ach á mór leis an jáferint tá meid tú mór leis? Gur míle mai Leah agus nis ar Walter Jarna Dara mas féidla tú héna chu náine agus calmú leis an G-Sprock seo. Or an céad míle mar go a hiú agus go many díh ar fadacha a fearna oring ag go baile. Is mór na nódum bheit mar bhiltóir ar an G-Sprock seo nacht agus gan buchas leis na Gaelgals ar fad as an gcuide. Stocha go bhfuilm seú le gealt síocht agus úsáid na lá anna háchtachtum sa aberthacht siar san níor agus hána súl gomór leis an águr ham cinnte go méid na fórna gohúntaach ar fad. Mar dúir Barry an sanna stofa gur methar de bhfuil siad scartha óna chéad go fisiciúil agus nábig na lábha in úsáid go fisiciúil mar dear fás nábig duran sa chlab ag éine má bhíonn siad ag gaséan tú
So go fiach an siar an starn sa hanéiren agus literally go dain hain na charachtair múra in Icrech héile Mick McCarthy is Roy Keane, Howlin Saigon, the Bull McCabe agus an Puncan agus the Field, agus Star No Dave agus Michael Collins ach ní leon out ach gur bé seo Sharpay Gabriella counts na cuivan team nóra person tuchta an sale agus gur dís bar Harvard atá ann. Gur raibh míle maith agad agus seola mé haneis chuúta a hiú. Gur míle maigad dara an sainóí na curtléise ó cíbh dara a hen gur míle maigad is achta héna chuir an sin. So, Jering muid le go gaiimiid é hiag na Gaelgals iad hain inis agus an rún a phlé agus Morris gra is an rún ná is í Sharpay an fearr na scanan High School Musical. So caiimiid é hiag an ced duine atá chun lort don rún. Or son rún. Caithfirligh a bhfuiltúirí, lucht an Frasiúra agus a Cairde Gael. Céad míle fáilte romh a lig a nocht chuig ar díospóireacht. Is mis Rachel Nick Henry agus bé mé féin agus má cómh Country, Lucy agus Sinead ag léirt ar son an rún is í Sharpay Evans an fearr na scanan High School Musical. Agus gealam se go méid sibh ar an intín céine linn faoi déir na díospóireachta seo. Is outlam a rá go bhfuil an tábhar seo ina cnáb spáirne idir na Gaelgals ó bhunúid, tá freagar na ceiste wein, agus tá faoisih wein. I dús spáir just bhhaitlam a rá is feminach mé, go hiile is go thomlan. Agus mar sin de nílam an seo chun seasamhan seo ag labhairt go deoch féasach faoi charachtair Gabriella. Nílam ach a géirí a churann úildíomh cé có dá creide is atá Sharpay. Ar an jochar áfach, is tóca go méach argóntí lucht an réiseóra go thomlan bunathe ar luchtain na Sharpay, seachas ar na buntáistí a bhaineann le Gabriella nó le aon charachtair eile. Mas muoinm siar ar High School Musical is ceol drama atá an ag deireadh an lei, agus níl aon deis ach gurb í Sharpay Evans an duine is airmiúil agus an duine is cruthaíochta sna scanan ó thaobh an ceolda. Bhí si i gcónaí inán is spin féin a chur ar na hÉarán, agus dar lumsa ar é nós bíonn siad a bhád níos fearr ná na buncópna. Is duine profisiúnta í Sharpay freisin i gcónaí. Tas brooch eki, agus níl aine chun í stoppa am spruch sin a bhaint amach. Ní gá domsa a rádíomh go raibh Troy agus Gabriella Janeach don na trílacha a gcóir an ceol drama. Ní raibh sé ach caithbhaimsere a gcóir Troy agus Gabriella, ach don Sharpay bhí sé riachtanachtaí príomhról a bhaint amach sa ceol drama. Duine dígrasach airmiúil agus cliste í Sharpay dar lomsa. Go raibh míle maithagwibh as a bheith ag éisteach lum inniu, tam cínse go néon sin sibh lum, agus is féidir lum é seo ará go muíach, mar chur mar busca ceiste suas ar scéalinsta a ritna seachtainna, agus dar le seaca is a seacht fan géaddíobh is fearr le Sharpay ná Gabriella. Gur raibh míle maithagwibh as éisteach lum. Gur míle maigad in sin Rachel dá an argant fearr mai in sin. So, anis an ced duine i gunne dúra le a hat. Gur míle maigad a thairligh bhfuiltúirí. A lucht an rasúra agus le gaoine ústa. Bálam fáilte i chealaí a chur romh hiag díospóireacht na hí a nacht. Is mis sé dúla níána captain foirne. Agus ba mé hain agus mo hóchaintúirí Aoife agus Alson ag leirt i gcuine an rún, gur bhí Sharpay an fearr sna scanan High School Musical. Ní leanan Gabriella an status quo. Leanan si a thuras féin tríd an tra an lona. Ceacht jinsco do chuoine óga. Rud atá antábhachtach dúin agus ar an bhfurin seo. Leanan si a bóthar hé. In úsar sin, níl droch focail le rá aici faoi Sharpay. Cé go bhfuil is ag madrií an bóthar go bhfuil si ag géirí a bhuacail a gcuidir. Rud uafásach ar fád a chuoine ústa. Is duine códeas sinní a bhfuil an tiideal príomhcharachtar tiltte amach is amach aici. Is underdog ceartaí. Níl si ord, níl si fionn, agus fashionanta mar a bhíonn an príomhcharachtar Disney a gcónaí. Ceacht iontoch dor néní óga chuma. Is duine cliste í atá ábalta stros a cheas. Is dalta gin céad gin sco í ceacht eile atá antábhachtach de daoine óga sin dar linn. Agus atá scéile agarchta iontoch aici dó bhór sin. Ba anal ór é sin de chalíní óga agus iad fás aníos i ré High School Musical. Go raibh duine mar seo
Mar an fearrlake, sais Barbie nachhfuil fiú a animan an a scríb lína ddíireach. Tá is am gohfuil an furin eile ag géirí argóint nachhfuil éon tríthe persanta ag Gabriella, ach níl sé sin fear in éair a chuineiste. Tá is eici céhí mar chuile. Hosi sí sa club drámaíochta don thesis spirí, cé nach raibh sé róthúil ag an á. Is ina chumanta í Gabriella. Cé go bhfuil si in rá le Troy, chuann si féin chuntasí. I géirí a chuid bringlóí eileanais i gcónaí. Ceacht eile atá antábhachtach donna coming ar fad, agus dún ar fad dar nóí. Is duine neamhsplóí. Colin si má ar an ggheoldrama dearnach agus na rudaí eile iontacha deasa ag dearan na bliana, agus go mbeidh si an freastal ar Stanford go luath. Ród a léiríonn Simontas Gabriella go thulas go hiomlán. Ní gáidí a bheith I lár áir a chóúidir, cóíonn si san nóméid. Níl ceol níos fearr ag Sharpay ag gomráid na ceol Gabriella. Fáin Gabriella na ballads ar fad, ród a haspáin cuacht Gabriella go smir. Ní óin Sharpay ar an bronnach riamh, agus ní óin Gabriella ar an upbeat riamh. So na sampla atá agam don pointe sin, don pointe antábhachtach sin no, what I've been looking for You Are the Music in Me, agus When There Was Me and You. Tá mé tagtha ag dearan chuid cainte a chuinúsle, agus tásúla gom gomáid sibh ar aon sin linn faoi dhearra an hí headcht. Gurbí Gabriella an fearrlake sna scan an HSM. Gur mí maigeh asach éistelumm agus bhrálumm mo bhuichas a gail le bhóchain seoirí agus sibh a chuir ará ag an géad duine eile, níl bhuichas chuirte. Gur míle maigad an sin dúla as de argóint anis an dar dinge ar son an rún. A Cathirlig a bhultóirí a lucht an rasúra agus a wild catna dílaise. Is mis snéad ní scully agus mar emanach tá áthis agus brod an daonarm le bheith bhór deanta iniu le trid ar son cearta naán ach ní hamháin sin cearta té áirithe ó Sásanna, cearta gardí tarthála ó Spáin agus tuália imported ó Turkey cuma. Tá go héile is go thomlan I bhhabhar an rún seo gur bhí Sharpay an fearrlakes na scanán HSM. Inis, bhrálam a bheith in an ará gohfuil is a gach wildcat mac máthair go mbíonn agla ar thucaí roimh mrá cuaachtacha agus muínacha. Ach is léir ó bheith ag éisteach le tuairimí an rasúra go maiarm an fearrach seo a chur gwibnadíobh go minic a nocht. Smuníomí sinis ar na hanamnacha grána a thugtar ar bhrá nuair léiríonn siad cíntacht ina gumas féin. Bitteach, bossy boots, tá sí lántí féin, leanan an lista ará. Is í an éirinne lum nachhfuil curmach ag daoine ar bhrá muínacha agus mar thura an bíonn siad ar bhaslacha a caitheamharthú. Marrás an óramh is léir, pathetic in our rira. Níadidir ar cúla sibh trácht ar fuan amán in bhanag ach a bhaidin tá bolla ú fásach de internalized misogyny ag léimteach an scalan buíchas sa lucht na rasra. Sa lá tá nniuán a nítar obair cruúan amán. Tá obair na gapal, curtha straach ag Sharpay thar na blianta. Íhananta fada ag ceolalas ag cleachta le snas a chur ar a céird. Ní féidir an rud céine a rá faoi blow-in Miss Montez áfach, a Rick East High, agus a gcuid spot solas Ryan agus Sharpay gan ein tahi Iraniachta, seachas ihe karaoke awan. Anis a bhultóirí. Is minic a conam féin no scrubs le TLC ag íhananta karaoke ag bra ar an méid G&Ts atá onam. Ach, an gurhi méid stock ar bhana omo stockquid? No, because tam féin fiasach, agus ní féidiréis sin a rá faoi Gabriella. Bhí luchtana a síl I gcónaí curtha ar gúlan gwine go minic, agus an cuid den am curtha ar gúlan bandarga is sparkly Sharpay. Fági mé sibh le seanachal béirla, bíon cílig béirlóirí orintanta, am goham, an road is íteach. If you find confident women intimidating, then grow some confidence yourself. Gur máthagibh, slán! Gur míle maigad in sinnéad as an argon sin, so nis an dar duine I gunne an rún a sin Alsvin right at. Gur míle maigad. A carlach a bhultóirí a luchtmasóir agus a gíine úsile. Is mór an onardom a bheith live inniu ar an ábhar fearrhabhachtach seo atá go mór méil an phobal de gíine tá fóscafa le High School Musical agus iad sna fihidí. Tám cínse gine teoise blum ag dearmach chuid cainte gur bhí Gabriella an fearrlake sa sreascán an High School Musical.
Agus ar dés tá mé gur beag an on breig nu dhéanamh, mar bhí na cailíní i chaint faoi a bheith mar feminach agus a ceapa go méid mófarin agus mócó ghlacathe i caitha bhanúas ar Sharpay mar rinne ach níhé sin ar tású agam. Tá mi sé ag déanamh cinál analís ar an iompar atá eici. Agus tuach mé chuig an puinte sin faoi feminachas níos déanaine i mo chuid cainte. Ach ar dús bóire, is í an príomh charachtar ar fá aigen. Mar go bhfuil tréthe den sco eici. Tá Gabriella clise agus airmill ag ghlachapáirte le fearr trá na gceist agus leis an drám ceoldrama. Is cholín cúil í freisin mar go mbíonn athláán ag bog a timpeall anna chuid. Ach tugann sé seo misneach de cholíní cúileacha eile atá a bhíonn ag brathnú orthaí, gur féidir losin siúlamach leis an bucail is dathúla sa scóil, agus an príomhil sa ceoldrama scóil a bheith acu, agus grádan na maithe acu all freisin. I nuasir sin is cara den scoí, agus bíonn si i gcónaí cinálta de Kelsey agus Taylor. Tugann si maithúnas de Taylor freisin sa céad scanán in íon na hiireachtaí rinne si le Gabriella a díosraga an Gaeldrama. Ar an omlána is deas sampla í cholíní óga. All-rounder, déanann si gach go le rud. Agus fós tá drám máchairde eici, agus ní dólam gur féidir leis Sharpay sin ará. I gomrád agus tá méid tag chuig mópin se femachas, tá mé chun leirt fao Sharpaynis, ach a gcuid iompar atá gceist agam. Sa dar scan an ach go háirtha, feicimid samplaí de Sharpay i dhéanamh seaachnaíthil Troy a gcuide ó Gabriella. Tá si sin a bris a girlcode, ní dhéanaan tú é sin. Caitheann si trí scanán i ggéiríonn láide ó gcuide uí. No. So ceapan Didi go raibh Sharpay sa dar scanan i chur deisna ar fáil de Troy, post saoir a Aldo, agalah le óscoil na Aldo, ach ní raibh na hiireachtaí seo dó in éon chur, ach dí, mar gael go raibh Sharpay i ggéirí siúlamach leis. Leanann siú Troy agus Gabriella timpeall an resort, Lava Springs, don saoir ar fad, agus brisin siad suas mar galir sin. Is cuma cé cho fabulous is tá si beag an crackle se faoi Troy. Agus má tá tú fós éigín se gur bí Gabriella an characters fearr. Mo faoin dearnach ná is í an lake Olivia Rodrigo, a Larry and Gabriella sa shrá High School Musical, the series. Sorry, I have my sauce clock, that's a very long word. Like, Rowada. Agus níl aontain in níos fearr ná Olivia Rodrigo. Níor chuirde mé dollar áfa sin. Ag deir cairde tásúla gom gur airí lom sibh a thuirtlumm agus go néon sin sibh lomanis, gur bí Gabriella fearr na sratha. Gur magah. Gur míle maiad an sin asún is focail an ada é High School Musical, the series. Sorry, one second, came out just. That's our ain't that father. And tríú danne ar son an rún, Ryliv. Chairlig a bhultóirí a lucht an réisiúra agus a chuoine úsla. Is mis se Lucy Nick Andrews agus tám den tuam gur bí Sharpay Evans fearr na scanán HSM agus galam díobh go néontóí sibh linn ar deara. I dusach bóra, bhálam leart faoi conas in nearna Sharpay a dín dhíthil scoláirt óscoile all de Troy. Rud a léiríonn dún go bhfuil si an éireach air. Ach ní hapan Troy leis an deis sin, chun mar Gaelgal sé gurí a chuirde agus Gabriella eáil. Agus is léir gur gur chuma lo faoi na haci hain, agus gur chuma leis faoi na haci hain, ach is cuma le Sharpay faoi na haci. Agus léiríonn si a bhád níos mó takeíochta dó ná léiríonn a chuirde agus Gabriella dó. Freisin fágan Gabriella Troy agus a chuirde faoi go idir na trí scanán, beag nach faoi go ar leid. Agus ní in sin si dómh go bhfuil si ag fágáil mar gheall go bhfuil sé ro jacker dí, agus ceapan gur rud an leithlocation, agus caithí tú smíanamh faoi de chuirde hain seachas tír go bheith ag smíanamh urtain agus guril sé ro jacker de tain. Caithí bheith croga má tá tú ag fágáil de chuirde agus ag fágáil an ceol drama dearna go mai déanta agah. Rud eile a léiríonn gur bí Sharpay fearr na scanán, ná go bhfuil si I hain céad faoin géad. Is grá le hí ceol drama, cé nach raibh siad cool sulla léiríonn Jock Troy ag an spéis an tú.
is passion iad dí, agus cégur gur spiocq daoine osí marheallarthú lean siar rá ag buin taitnamh as ceoldramaí dá saoil ar fad. Ar deire, bhála marrá gur léir ó cadatáráta agam hain agus Sinead agus Rachel go bhfuil nach bhfuil búirt ar Sharpay a bheith i hain céad féin géad. Agus nach é sin fearr héime na scanán, fáci mé an ceist sin libse. Gur mí mága fas éisiach bin. Gur míle maiid in sin Lucy agus níis an trí duine ag gunne an rún sa sin ife a réile ife. Caithirlach a bhiltarí a duine úsla agus na bréigeí siúd, Tá an seo chun an éne agus na fearcha a chur go soléir ospargóir agus tá sam nach maiid dáte bit agah ag Jermarátis gur bé Gabriella an fearrléic i High School Musical. Fuair Troy agus Gabriella na príomhrunna sa Spring Musical. Fuair Ryan agus Sharpay runna níos lú sa Spring Musical. Seo nach raibh fiú meas ach go bhfuir. Bhí Gabriella lán sásta ghlacha leis an ceol drama dúireach mar bhí sé, agus thug sí takeíocht do Kelty a scríbn an ceol antá mar fad. An bháilit a bhí fearr le Sharpay. Agus Rachel, ceap tú go chur Sharpay spin féin in a háráin? Scris sí na hárán, what I've been looking for, gan massar bit ar Kelsey Bucht agus nó ordacha crua a chur sí isteach agus ag scríb agus ag cuma na háráin sin. Cap Sharpay gur léihí an club drama agus bhí sé ag éirí a bheith ag gceannas ar chuile rud a bhí ag thardú. Seans loidir nach chuala sí an focail nó riomh in is saoil. Rinne an fearn eile ag éirí ag argóint go raibh sé mí chuthram ar Sharpay Bucht nach bhfuair sí príomhról sa seo mar go d'oibre sí crua sin obair an asal a deir Sinead, thar na bliana. Ach, más rud ag go raibh sí cóhás sin, cén fór nach bhuaithí sí an ról. Is léir gur bí Gabriella an ordánaí is fearr, an eastar is fearr, agus is fearrléig sa scanáin. Ceapan muid go dugan Sharpay éis nach raibh sí cóhách céan an ár Gabriella, agus rinne sí iireach daltaí go leisceil dáta na callbachta ahrú, anas nach maiid Troy agus Gabriella in an freastal air, agus go dheoigh sí ról Gabriella. In asúla, sin an féin bhealach a feiceann sí chun an róla áil. Ní raibh baint a bit leis an plán sin ar talan. Bhíonn an drám sin ag gcónaí ag rá gur bheith an rud is fearr dhéanamh san ócáil nar bheith fáirteach le cumann nua. Agus Gabriella Bucht, ní raibh sí ag éirí ach a bheith díreach sin a dhéanamh. Caithfí sí féin isteach sa club mapa agus sa ceol drama, cé go raibh scanar an dain ar hí faoi. Bhíonn iad ag déanamh seaasmóracht faoin grót agus putting yourself out there antá ar fad. Agus féchar thuan isis. Ag éirí an cholín Bucht sin a charing den níos as an tidal có tapas a thug sí an móla sin. Tréthe persanta an Sharpay a teacht amach chun tú. Gur mí maithagad as géisteachlam agus tám lán cínte go ceapan siise inis gur bhí Gabriella an príomhcharacter in High School Musical. Gur míle maigad an sin ife bhí sin fearr. Sin é don G-Sport Parsta seo fairplay da aninge a bhí ag déanamh chuid argantí bhí burgad argantí a lig ionta léidir anis an partas táhachtaí bé na Maltaí inis ag dul ag seamra brusú ag breakout room chun an argant a phlé agus le ránú céthe bhuaitéirí an rún. Ach a chail ní cad a captú faoi sin sin mús a gro argantí ionta mhaigh an de híomh tá mis sé ceilda idir an neamh híomh inis neasam céile dul lá. Yeah, ceapan gur bééis seo fearr deire nó Gaelgals. Ceapan job dénta. Bhí má móthú sin bhí móthú ceilda an seanas idir na an ráite sin if looks could kill, bhí má alta cinna iad móthú idir na scéileán a le. Cad a cheapú an bhfuil dinge bí a bhfuil aon duine le bhfuil ó beidir an tíh eile cheart an aontíonn sibh le tí rudidir bí a deartha ag an tíh eile. Absolutely not. Géad ní tíam. Rinne siad iirecht achna. Capam gnear na chulganna sár job a gur an rud a chléan siad hain a churchan cín, más rud a bhí a gceart na bhícheart ach ceapan gur chéad sib hain sa rud a bhí sib rá fiú
mátá sib mí cheart ach ring sib sá job. You tried. Fair. Taking part that counts. Yeah. Stars on effort. An gapan sib go méid Sharpay sásta le like réalt or absolutely not. Like tá shock an bua all. Mar dúirtí hain, I need. I want it all. I want it all. Sin marall gohfuil si co-fabulous sin. Sé. Bring me sé iireach de léirúhan de High School Musical a chuisiúil in UCD blianta han agus dúilta siad mé. So go fáil tá really like tá creases tíon. So bhí má aontain go gur cheir si ceistorm a bhí mar Ireland seo. Garting Sharon le an Gaelga a dhéanamh. The club. Yes. An start sin honestly. Tá Oxford an sin ag scackers like tá ready to go. Ní much can stick to the status quo and ní bhéim an endas in report. How much come stick to the status quo of like I'm bagsying Nalina Sharpay. Okay. This is not what I want. Rachel Manners. I'm sugar and pizza. I want to pop and lock. Break. Maker's character around all High School Musical K of Shiv. Sharpay. Obviously Gabriella. Yeah. I'm pure cash show. Ryan. Talk Galer, August mo fashion Galer, literally bunatha air Sharpay. It makes you more Z. Oh yeah, especially Nadia in the soufflés, the Sharela. Yeah. I think you're running dinner with Troy. Yanni Mata y'all me. It's right lumps Yanu. Can already answer your golf course bad on it. Make him say bad on it. Oh yeah. It's great to think the golf course here come Mara. It's great to think all sheer the special to in my lip think choreography like are also already just I'm not gonna stick to the fashion aid like to like are also kind of thing. As tú uncultured man bhfuil an da sin ar ólas icónach. Ní DVD sa nar ma flas was agus bhí High School Musical agus the Simpsons movie so ten virchaku like sa splash Karen in my chin. They're in a case break of one of Eric Simpson's movie jerked to you. Oh yeah. The whole Kay Preve and Sarah a fear like on Simpsons movie. Ron Eamson. Homer no spider pig. Ron Eamson and Dome, yeah. Tashan ahan seen Tasha ahan het le back out. Princess Shachan over. Yeah, exactly. What Ringshot Sarah job. Now some kin Asher being Dome, but Ringshot job. Then Scott. Kay happens to one. Kay happens to and Rowan Argon just fair of Gabriella Kinja. Sharpay. Your cash station. Like fake ar na tiaras sin, you know. Kind of wrong. Will may focus their team Sharpay like Aoife V2 air X. Yeah. Bhí sé bhar fád ionach cai mé. Bhí sib fád ionach. Ní féidir me le gaile. Find you like took a second and they were like, no, I'd like to toss it. Yeah. Chalíní ag taú chalíní. Gabriella. Yeah. Oh no, hold on. You been Gabriella torch takeocht done Sharpay. Tugan sin takeochtí. You hugging. Tom ar fád. Is she jazz long Actually, ag dera High School Musical a hain. Darren Sharpay to Gabriella break a leg. So or one. Yeah, or one. Yeah, like Dara got Gabriella. Ní lór sin nar tátegurí a buca chu a goide. Break a leg. Ach níl she really. Tá she just duetty ain of leis. I walked through the gun like. She just scary duetty ain of leis. She come there shoulder. Nuka aqua. I mean, where's my bua Marielle there an hour on shoot, honestly.
Bhí ar an DVD bhí tú ná karaoke chu is cruint am torntas bhíoh me duna iirecht na fuman agus ní raibh se chur. Bhí an flúdisca agam is a chóir chuile mágin rih an scóil agus bhíoh mám le ag temáint like what the hell áchanna ag maíon like this is a cool role like yeah. Oh wow. Well a chuir in na Maltaí a ráis thugann inis agus bé Jearhan goró se fearr really a bútear aráú ach so mas máid na Maltaí inis cant agus an bútear a fógrú inis so cé barí bit sin ná líon a cé an é fógrú. Then mé dultrí tá cúpla focail ará gachmal toir, so tá líach an cúpla focail an san dara agus san big mise ag ógart na bútóirí, so líach. Yeah, well, cogarda leis an earn bhí an dísport aráis, bhí golóir puintí an simile ag ar an jahiamh agus bhí cheas roint puintúachú agus roint daoine ar an fasta ach tá ansáiste leis an plé a rinne ar an roin agus bfuin me ansáilta so gur míle. Agus tagam leis an méid a dúirt líam fan có gáir agus múir leis na fórna bhíbar anna dhéisfíalach agus réadú úntacht dianta i go chuide goh anna chuid green bachta dí cúpla báta ar play. Bhí mar ran san an trúging aber gur jesling an dá then aroundú mar free of character agus nach man indenuging Troy aber is go gurch sin an feminachus kun keen piece beag ach an general dele rhythms an son no is noch a voor de eigen to go locht er Sharpay boch dat se during Troy is skibbe o Gabriella ach vimer father rog or seis Jacker locht of honor gonne as get during Troy is skibbe vi da hu gema ach ko is liver fad agus kurbe right die Barry is chun go story over. So an gédal siad chóirnig libh se, bhí sé ionach, bhí gáin chudspó de stig sa siomar feheh agus freisin tá má hailech ag féchan ar an glóir agus tá group chat an fire mar tá stig leabhar faoi an rúna bhí á lé an sa. But nuair bhí mar stig sa siomra, bhí cúpla rud á lé again agus bhí sé ananiaach mar bhí chaidán in ní spóireachta haar for. Bhí sé ionach, bhí gatainna úntaach, bhí log, as the young people say, bhí log absolutely weak. Bhí an méid sin pointí intacha agus dócha an rud a bhí á lura go ré ná an obair fórna sin. Bhí sé sin an rud a cheasmachú an obair fórna idir na trúr caintóirí intacha agus tá mé anna hástal ógart go bhfuil an taobh de bron an kam leisce. Gúil an taobh I gcuine an rún na bútóirí. So chugordagus libhse lucht Gabriella. You! Where just live a colony? Má sibh. my Cagad Lucy. Is there go Stockholm syndrome a gist an tá so mé an far. Will victory speech agad will victory speech agad le Ranish. Well, na níl sagam will na colony gurí leir freisin ach bhá má bhuichas má bhían a gáil leis na mótóirí ar fád agus lasa a hir like ar nóé mar cé go bhfuil grá dahan agad de locht an rastra tá broads ar an you know, Jawar na héicte aonta sin, so míle buchas na fád agus nachhfuil muid le molla. Nachhfuil muid ionta. Sin an Támuid le molla tú. Atá le rá agus bhuaach na mo bhuichas a gáil le mo chóchain seoirí agus le stúrthirí na héithe ar nacht si sin na Gaelgals. So muid na a rééis nachhfuil muid fa. So yeah, níl sagam an bhfuil ein rose le bro ag an tevela massive knock make mar lanagi er moss mockle or broner marie and will ein rud le ra ag lochten ag na dingi vir son an rune and captain Rachel will ein rud le ra
Ardicus live ar dús is dócha go bhfuil sibh níos fearr ag déanamh díosbreachta ach tá fós ar an intín céine is í Sharpay an fearr na scanán. Beiidir greibh bhfuair órádí níos fearr ach ag deir an ní sin an táhachttaí domsa. Tána figurí an tána statisticí an ar scéalta Instagram sin an rud is táhachtach domsa mai sibh. Ach chun break nu a universe sin Rachel. No an scóra so cobrón arm fisin. Mar focail scór más Díoch rud beag. Bhí mar sé gcóí gglairfa seo agus tá sé gas agus tá sásta gro an de agin gachir amach agus goil bhí an ceart agam bhí an big Gabriella ach a ré nós. Ag deir an lei is bralam sibh Gaelgals agus bhí anna chud agracánna gceis le seo. Mala mór do clína ach go háirtha as gachir a chur le chéile a rinne si an méid an agrán i ggur an ópáte agus míle do roisi freisin a bhí ag socrú an soh technú le buchas le hiú ar gahíirlach ionach agus ar good multóirí freisin agus ag deir an lei lads we're all in this together. Gloite. In Sharpay energy ag techt uit dúra. It's a great fun. Cúpla highlights, just cúpla highlights. na hosan se. It's féidir an dórá a rastal ar bhealach ach tá mé dílas do Gabriella fós. sin gobéis sin gurmí do maiid folks asachta bheith a gohad agus bheith gar se agus bheith géisiart leis an sráid an bhfuil in facalí scar ag na Gaelgals ag dearú an sráid. Tá rudháin eile agus rinne mar dearmid é sin dhéanamh ach gatain a le chéile Ráhaidú a sean brotas is fearr bhfuair me blian. Tá Jason an cóceol sin. Bhí sé casa Roma a géise le High School Musical, bhí na harmonies a go bhí an darsa go bhí an go. Well gur mí mai go sin gus gur mí mai go an go bhí cohad seo agus géisiart agus cin si go bhé much live a ríis gan bhfuil ar béisih bin na Gaelgals live a ríis gan bhfuil agus béisih bé block sin a gcóí fásta so Jenny dul hiig leanaí block fásta is suppose cartú seo argur fásta ach gur mí mai go ríis agus sin go sinna so sláinháile ahanange agus fecha sibh a ríis cabbíet ar an ced podcréún an ced díosbrach an ced rodile so gur mí mai go. Okay, stream stoppy.